Assalamu alaikum warahmatullah. Mamu, ibá onor ki? Ji, toi onor fuattú ki óiye dé? Ji, toi iín hoóñttola óiye? Ji. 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 Accá, te one koumoré ki hoitó sódde onor fualla? Te hána fina hái fare né? Hodin óiye aijja? Ó Allah, subhanallah. Sai, feçot mazé ki óiye dé? Feçot endilla fula ká sai, uddá sai. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Ó báiyain ókkol, decór baáre de bútore báiyain asó de báiyain ókkol, doiya gorí, meherbani gorí Allar waste e video ba ze báiye laf faiyó, Húdar mosjid bainná fán sóab óibo. Eggúa bái, aijja 12 din, 15 din hána nái, hálot só nái. E burá burittún soil toil besiyóre zaá kessú accíl híin céc gorí félai, aijja 2 bosór fán zaá kessú gorár accíl, gorí félai. Kintu e bái Allah buliyóre biyaram dóra no háiyóre e hálot ói giyé goi de, zodi uggúa onor bái, onor baf, endilla zodi óito buliyóre onor sukór faní taitó goi, ó báiyain sóiya. Te burá buri duwá maincé keéngoríyóre, ítarattún fua asé de cúdu ibá eggúa. E fuawáre honó hálote dabai goríbolla cómbol noól, onorár hañsé, koumor hañsé, zatir hañsé sual gorédde, onorá meérbani gorí Allar waste, e bái Allah buliyóre, ze ziyáñt asó yíantún, 1000 faro, 2000 faro, 5000 faro, ó báiyain ókkol, fan háile zagói de cis. Endilla eggúa báiyor modot goríbolla hon musolmanottú nohoibó, zodi tuñí Islam dórmo kobul goijjó de óile soó sai, ibá tuáñr baf óito, tuáñr bái óito, keén óito? Bái báiye soó naiya. Matidde nofaredde. Yáni mori giyé né niki ziyañta asé, yían edde forók gorí nofarer, soó na báiyain ókkol. Te duniyar mazé ar nofarí, e baf ma burá buri duizon manúic. Baf ma de yíanolla buli boddac nuaidde, hétolla buliyóre koumor hañsé sual gorédde. Ziyántu video ba laf faiyó báiyain, ar eggúa musolman báiye share gorí do, taáke e báiyolla kessú modot mile. Ze modotor zoriya tuáñr sóbok bonibó, ahérotor dinor mazé tuáñlla buliyóre sóafor báki boni faribá. Tuñí nize bade dine failleyó, ar eggúa zatir hañsé foóñsai di faille, ar eggúa báiyottú thiañ foicá asé de báiyor hañsé foóñsai di faille, 1000 gó thiañ zodi báiye, e báiyolla zodi modot gorédde óile, biyaramor dabai gorí faredde óile, yíanor illot boni hailla bille kiyamotor maçor mazé nejator usila bonibó. Eçé eggúa kontek lombor diya, ei kontek lombor ibár mazé zodi kontek gorédde óile añár murubbiré laf faiba. Onoráttun zeéñtte mone hoó, zetúnot moli hoó, zedún mone hoó, eén no deki honó eggúa báitte duggún diya foribó, eén hotá nái, ze zeddúr fare héddur. Bái Allah buliyóre, e lombor gomma kontek goríyóre, e bái Allah buli onorá ene kol goillé e báiyoré daháito hoilé zodi añár moiye onoráre kucíc gorí daháibo. Tarár ma háli dhoóñr mobail tobail nái, onoráre eggúa lombor di diba, gura mobailor lombor. Te onorá zodi zuhazuk goródde óile, onorá meérbani gorí eçé fúañti nisottú eggúa WhatsApp lombor di deikkó né, WhatsApp lombor eggúa di, uorottú diba, diba de añár mamur lombor, nam lekí di, nisottú ziba di híba WhatsApp nombor híba mazé zuhazuk goródde óile onorá faribá. E bái ibáre saitó mone hoilé sai faribá, e Allar waste. Dembak nofíri ó báiyain ókkol, 2 din fan no háile edda, e báiyor modot gorí faribá, bidecót asé de báiyain ókkol, soó naiya. Dekíyore afsús lager ó báiyain ókkol. Hána fina nái. Allar waste video bái beci beci share gorí diba. Ar bái Allah zeddúr fare héddur modot Allah. Allar uzu sai, duniyar dembak no saiyóre, hámaka beggúlune waka, bái Allah kontek goríyore kessú diba buliyóre añár acá ummid, añár moiye goijjí. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.